Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 19 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu nø Yeriko mvrìng svng gùng nø chv̀ng vlèe. Sakiu wa túò we kuya gúnshú vjì mvgv̀m tiq pè gø weyv́ng v̄le. Yesu kagǿ í we svng ang yv́ng mvyǿ we gúng tø̀ weí vsvng luksuk rìí dvkøqò rvtnø yv́ng mvlú nò. Wervt ang nø vsvng kaq Yesu dilv́m dv́nshì dv̀ng svng kvlvngá mì nø ang svng yv́ng lúnlv́m dvpvt nv̀mgwè tiqtùng svng rvlà ngá mì. Yesu weyv́ng tuq ráì kvt kvngngv́ngshì yv̀ngò nø ang svng, Sakiuá, bò èlàshì daq, pàwá wani dèní ngà nø nà chùmø v́l rvnge v̄lòe. Wekvt ang cv̀ncv̀n làshì daqì we nø shaqshaq wa Yesu svng vtōòe. Welòng svng yv̀ng bǿà kvt vsvng shvngbe nø ang nø mvrà vl vsvng wepè chùm taq yupmá mì wa bø̀nshìe. Sakiu nø zvng rit dv́ngí vkàngpè svng v̄lò we nø, èyv̀ngò vkàngpèá, ngà dvcø̀m dvcì vdv́ng rì nø tiqkà høq mvshv́mhoq dvshàrì kaq ngàí zílv́m íe. Vrá ngàí kagǿ svng pà tiqpv̀n vmvpmv́m bǿngà nøng nø vbì dvtv̀ng tvlē vtáng ngò we v̄lòe. Yesuí ang svng, chutchv́ng jejú nø dèní yv́chø̀m taq tuq daqí, kadø íe wani ang gø Abraham pvlí pvlaq tiq pè ni íe. Pàwálv́m wani vsvng angcè pè nø vmv̀ngrì svng láò nø chutchv́nglv́m dvpvt di daqí v̄lòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl lung laq tuq daq.